Wah. Dikasih, Bang. Begitu mah makanan monyet di kampung gue. Wah, paling bisa. Bener. Duren aja laler yang makan. Mana, Be? Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana? Mau ke kebun pala satu nih. Mau diantar? Boleh. Ini siapa nih? Bang ojek. Oh. Berapa duit? Ya 100 deh. Berapa? 100. Wah, buset. 100. Lu mau ngurut apa mau tawuran nih? Mau pilih yang mana? 100 sampai berapa duit nih? Udah serah abang aja deh. Oh, udah deh. Boleh. Tolong anter ya. Oh iya bang. Ah, oke. Hati-hati bang. Pegangin. Bang pegangin bang. Iya. Wah, alhamdulillah nih hari ini dapat rezeki ini. Be, pegangan be. Iya. Remnya nggak pakem nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam. Bang nanya nih kalau Iya, Bang. rumah Bang Otoy mana ya? Bang Otoy. Iya. Ente lurus aja noh. Lurus aja. Oh, ya. yaudah, Bang. Makasih, Iya, Bang, iya, ya. iya. Lo cari situ. Kalau ketemu hebat tuh orang. Kayaknya ini nih, Bang, rumahnya Bang. Benar. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Bang nanya Bang, rumah Bang Otoy mana? Rumah Otoy yang gemuk. Iya. Kelewatan Bang. Mana? Ini pas mentok tuh rumah dia. Wah, tadi kita lewat situ tuh Bang. Putar balik aja ente. Oh iya, makasih Bang. Iya. Nanya dikerjain tuh sama tuan sama bapak tadi. Wah, bener. Yaudah deh. Orang butuh dikerjain deh ya. Ya, makasih Bang. Ya. Assalamualaikum Bang, Bang nanya Bang. Lu ganggu apa kesurupan? Kalau rumah Bang Otoy mana? Oh, ini nih rumahnya Bang. Udah sampai nih Bang, rumahnya. Bener nih. Iya. Kita ketemu orang gila semua tadi, nggak bener. Nih rumahnya sini nih. Ini, Bang. 20 Bang. Emang berapa? Tadi berapa? Nggak ada lagi udah. Ayo udah deh Bang, ayo Bang, ayo deh, Eh? pas ya, biarin deh. Ya, Oke. ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh dia tukang mulutnya. Bang Otoy. Iya, Bang. Dia rumahnya nih. Masuk deh. Ya Allah ya Robi baik. Alhamdulillah. Salam ya salam. Masuk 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 masuk. Masuk. Ya Allah, duduk deh. Ya, elah, jatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nyungsep aja tuh. Aduh. Aduh. Aduh, gue dikerjain Kang Ojek diputar-putar, putar-putar kayak kemidi. Pale puyeng jadi nih. Aduh. Bang Ojek nggak tahu rumah Otoy Al-Batawi. Otoy Al-Batawi itu terkenal di Tanah Abang. Nggak tahu diputar-putar, tadi nanya sama orang, nggak tahu tuh orang siapa tuh. Kang Ojek Kenal nih. tuh orang. Ntar gua sontok tuh. Nggak tahu kan. Enak kayak sembarangan aja. Hah. Ini ngomong-ngomong nih, nggak ada air apa nih? Hah? Air ada buat lo. Tuh bikin deh aki-aki lompat pagar deh, ngopi dulu biar seger. Bekicot di atas genteng tuh bacot jangan enteng lu. Bawel amat sih, tunggu deh. Ya Iya. Allah, badan gua pada pegel. Buah kecipir berdaun katuk, kain putih buat buntelan, dipikir-pikir nih mata masih ngantuk nih. Duh. Tolong dong buatin kopi agak kentelan. Cepet dikit ngape. Ngapain tuh orang ya? Ke rumah Otoy. Bisnis kali itu. Jangan-jangan dia mau beli rumah kali ya. Ah, coba gua kesana deh. Aduh. Sekalian nih, roti ame kupinya. Nih, buat orang tua. Pantes lo buta, diakalin mulu sama orang. Aduh. Awas. Nah. Megang yang benar, masih panas. Air minum deh bang ya. Iya, minum deh. Bismillahirrahmanirrahim. Sedot deh, sedot. Ajib nggak? Masya Allah, ajib bang. Nah, iya. Badan gue nih pada pegel nih, badan gue biar enteng, ya. Boleh deh, aneh siapin dulu nih ramuannya nih. Oh. Ramuannya kayak gimana tuh? Jangan-jangan minyak jelante lo kasih gue. Ah, enggak nih, ini dari Gunung Putri. Gunung Putri. Mau ngomong-ngomong, ada tempatnya kan ada bang ya? Buat taruh minyaknya nih. Loh, ada nih. Nih, ada. Oh. Bentar bang. Dung dung pret. Anak kodok disangka kampret. Dapat modal jangan kaget. Biar keciprit, ciprit, ciprit. Wah, sembuh loh. Wah, wah. Pakai baca apa? Enggak aja kang ngurut sekarang. Pakai jampe-jampenya bukan baca bismillah. Kayak yang aneh-aneh aja. Heran deh. Ini urutin deh semuanya badan gua. Halo. Kaki gua dulu deh. Mana bang? Yang mau duit yang mana? Hah? Semuanya badan gua. Orang gila gak celana lu. Nek, tales Bogor pe kaki nih bang. Hah? Kaki? Orang gila. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, gila. Naga. Gila. Naga kerupuk dipakai, naga kerupuk. Aduh. Lojotan deh. Aduh. Duduk deh, badannya nih. Badan. Kanan tuh. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pohon kamboja daun kenari bang. Megang pipi tengah hari. Kebetulan ada kopi nih bikin gue seneng hati. Bang, ale masuk bang ya. Masuk deh. Enak aja lo. Tahu aja lo, ada makanan, ada kopi. Lo ngendus aja. Ya anjing pelacak. Lagi sakit apaan bang? Badan gue pada pegel-pegel. Kang gue panggil kang urut. Enak ya. Jadi orang gedean diurutin mulu. Bukan begitu, pan gua bayar. Emang kagak bayar? Ya salam, ya Allah, enak. Ya bang nih. Wah, tukang urutnya butuh nih. Enak nih, gue kerjain cotoy. Gue kerjain lah. Bang, aneh ada yang kelupaan nih bang nih. Bentar bang. Gue kerjain apa nih? Apa ya? Gue campurin apa ya? Minyaknya. Nah, tuh ada si kucing. Gue campurin aja deh minyaknya. Aduh. Enak bener. Palanya dong sekarang. Oh, mantep deh. Pijit. Mantep deh bang. Nggak cari tuh. Nih kiri nih bang. Bang, ngomong-ngomongan pamit duluan nih. Iya. Rotinya ya aneh, bawa bang ya, buat di jalan. Akal buaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Buat apaan nih? Kamu nak pudel. Apaan? Kucing nih. Ya Allah. Hidung lo deket mulut. Enggak bener. Lu pakai apaan nih? Mana bau? Setan lo. Astagfirullahalazim. Wah, iseng kerjaan nih. Tai kucing. Mana tuh orang iseng? Hah? Ya Allah. Ai kucing. Hancur mata pencarian gue.